Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 5. Agplano ka as iaanad, kat maadaan kanto itinawadwad. Nugang ganatem ti aramid mo, agkurang kanto iti kasapulam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, agipat patakdermanen ti karuba iti balay da. Da tao lang nga intisan ang makapasimpa iti balay na. Ay nalakay, adda kwartada apagbalay da. Adda ngamin partido da ije abroad. Hanggang sana mabalin ti kastoy. Agpaabak tayo kidding? Ni, anya ti kayat mo asawan. Talagamat nga adayo anabakbak ng dangam da tayo. Masapula padakalan tayo matibalay tayo. Ngam awan ti umdas nga ramaten tayo. Makamuditan. Ti kano na pintas abalay, pakakitaan anasaliwanwan ti akimbalay. Ang pangalaam nga rod iti kwartam nga aramatem. Siyak ti makaammo iti dayta. Anya ka diti imayan ni George nga anak ta. Eh, siya kanupay, iti mangkita kadagiti agtrabaho iti balay da. Ada ka di kwartada nga aramatan da. Nangina ti materialis ita. Agramantang dan ti agtrabaho. Isumutimbagak, hanggang kuna na bita makaamukan ditan. Nariga ti mangirugay adi na ilipas. Jakman amo iti anak ta. Ay, kapilitan na mapanak iti balay da. Nurugyanan dagiti karpintero ti agtrabaho. Manumad latis wildo na ngay iti pagtrabahuan na. Eh, mapanaklatan tanong makitak no niya teramidin da. Ken tumulungak, tayo supay nga itang danda iti trabahador. Ala, sikati makamaw, lakay. No igatang mo iti materyales ti kang kaisuna ang kwarta. Kasanungay ti pangtangdan, kan ti ipakan iti trabahador. Nulagat adan materyales, makamuditan. Narigat ti planom lakay. Adda igatang mo iti materyales. Ngam kasano ti tangdan ti agtrabaho. Saka din ti makamu iti data. Basta inak gumatang iti materyales, nalpas. Naglaka ti panagplanom. Ngam di mo pinanunot ti daduma pa'y apagproblemaan. Di mo ngamin amo ti plano kat. Basta sumurot kalatan iti ibagak. Ay, si kaman lat makaamon. Kitaek man tilaing mo. Ay rugain ti panang patakder da iti balayaw. At da umdas aya nga ramaten yaw aging gatmal pas balasang ka. Ay, day tangarod ti parikot tatang. Ingatang na ti kakaiso na akwartami. Asano nga ruden ngay. Apay mabalin nga utangan ti sweldo dagiti agtrabaho. Madanagan ak no maibus ti kakaiso na akwartami tatang. Daytakay ti kunkunak. Eh, nangirugay iti di na pa'y pinanunaw. No ada maaramat aging gatmalpas. Ngam no awan pagtangdan ko, kapilitan asumardeng dagiti trabahador. Ay, wala. Kasjay mo ti asawam. No agplanaw, irugi na adagos. Uray awan namnamaen na apang lepas. Di pa'y nalpas ti balay da, ang awam meten pagtangdan da. Kasanon ti rinugyan da. Kasjay na kadi, anak katiwangwang. Ay, anya pa'y ngay. Apay kaya magdagiti agtrabaho nga utangan dati tangdan da. Ay, numabayag anak katiwangwang tinarugyan. Imbag no saan ang madadaol, mabilag kan matudwan. Ay, saan makiday. Ang mabayag akawang papanan na. Aglati dagiti landok. Awan lat dinar aramidon. Inuray na kumanga danaan anay nga aramaten na. Sakbay anagrugay. Di mo dumag iti pamagbaga. Ay, kaaduan adi na kaya ti dumag iti pamagbaga. Isok ti maiwawa. Kasano itan? Si Mardeng pay lang dagiti trabahador, tawan met pagtangdan kan pagpakan. Barang ma-approvean tilon ko, may tuloy mo't laeng.
Inloan mo ti sweldom? Anya pa ngay. Awanin ti sabali a pamuspusan. No awan ti masweldom. Awan usaran tayo dito balay. Kan oray dagiti ubing ag eskwela. Kababain no sana malpas ti rinugyak. Agganat kamot ngamin anang irugi. Nakurang kamot iti aramaten. Hoy, di nakdilawan at tamok tar aramidag. Nuin rugik, ilipas ko. Kasanon nga iti pagbiag tayo? Mapanmet iti loan mo ti sweldom. Amin akaadalak, adda motor da. Igatangan dakman mat iti motor ko. Saan pa yan alpas ti balay tayo? Isupay lang ti papanan ti linon ko. Sige na, tatang. Kababain ka dagiti barkadak. Makyang ang kasaklaang. Kababain ngagpaiso. No si ka lang ti awan motorsiklo na. Isu nga raw, tatang. Isu ano maalam tilon mo. Igatangan dak iti motor Ala, inton maalak tilon ko. Inta mangirwar iti motor mo. Installment. Taramatan tayo iti balay ti daduma kwarta. Tatang. Uray installment. Tatang, mangalak man iti bagasyo. Nay, apay san akatapusan ita? Nagsweldo ka. Apay di ka gumatang? Awan na swildok, tang. Napanitilon ko. Ay, di mo ba ngamin pinanunot day tasakbay ngay naramid mo. Ay, pangalaan mi nga itinawadwad a bagas. Kaya amumot nga wan trabaho. Kababain tumat. No jak ilepas ti balay may. Ay, Ay, saan mat amabalin adi kay magan. Kaya saan la abagas ti paggastusan ita. Nagad-adaw. Alakit din. Mangtid kayo ni ti bagasyo tawan iluto may. Wide, ang basit lang Mabisinak, nagbasitin na po'y. Kamatis lang ti adda iti lamisaan. Day talaang ti masida. Kamatis. Kasano? Katawan lang arod kwarta tayo. Nagpagatang ka pala iti motor mo. Kasapulak unay ti motor. Ngam awan apolos ti kwarta tayo. Di tayo makasida pa yan iti naimas. Saan ka di akasusweldo ni tatang? Imbayad da ka nung arod iti loan ni tatang. Kan iti motor mo. Unay matan. Saan tapay ang makasida iti naimas? Day tamot gamin motor mo, manong. Isupay papanan ti kwarta. Apay nga grub-grubot ka? Papanam? Ay, intaray damot gayam ni George sa ospital. Inakitaan. Apay aya? Narik na. Ay, saan ka no bumabati gurigor na? Naut-ut ka no, ti susuop na. Ay, imbag no saan adinggi dayjay. Wan nga rod. Dinggi ka numot. Ay, sus. Ay, delikado nga rod. Ala, ingkakita, no kasano ti kasasaadnan. Madanagan akpay nga rod. Sapay kumatasaan anakaraw. Apay adi ka pala nagluto. Awan mat ilutok, manong. Ingka mangibaga kada lolo, no at bagas da. Awan pa'y nga ibalon ko kada nanang iti ospital. Anya? Awan ilutom? Kasano nga rodin ngay? Ingka nga rod mangibaga iti bagas kada lolo. Day takat mapanagdaw dawat iti bagasan? Saan ta ka din amangan, manong? Mapantanto iti balay da lolo. Intamangan iti. Kasano, no saan taan na ilakam iti? Umunakan taing kagluto. Ibagam mo umayak mat makipangan. Nakapsot ti asawam. Delikadon samat, Silvia. Wan nga rod nanang. Nagastos ni matla dito ospital ti inlon na. Nagngina dagiti agas kan masapsapol dito ospital. Ay, amang ano agbayag kayo dito ospital. Wan nga rod nanang. Manu abag adara tinayalison kan kuana. Dakkel ati magastos yun dito. Ay, basta lakit di maimbagan nanang. Ayun gayam. Pakita dyo man dahi ti kwarta kini Emi nanang. Taigatang dahi ti bagas. Awan ti kanunda. Ay, Ay, kasapulan nyo ti kwarta. Tapara ko maiti balayaw. Ngam kastoy matan tinapasamak. Wan nga rod nanang. Ay, may sapay ti motor ni John.
kunak idi asaan da pa'y laamang irwar. Ngam impilit damat. Saan kayon samot ang nagbayad itaabulan? Ay, saan nga rod nanang? Kasano nga taitan? Manong, adamat nagdamag itay. Apay kano asaan ka ang nagbayad? Iti hulhulugam a motor. Saan nga taan na pa nagbayad ni nanang? Kasano ama pa nagbayad? Kat agparparikot nga rod iti usarinda iti ospital. Kasano nga rodon nga iti motor? No di da na pa nagbayad. Sigurado ang maimbargo ti motor, Manong. No sana mabayadan, awan maramidam. Kasano no subliyan da? Sikamot ngamin. At da pangaramatan da iti kwarta, ngam impapilit mo amang irwarda iti motor. Anya nga ita? Basta, Jack itulok, asubliyan da ti motor ko. Ay, agawit to ni George manipod ospital. Ngam dakkel ti kastos da. Nakautang pa ni Silvia iti kabagyan da. Ay, uray nakautang dan Basta maimbagan lakit ka anak ta. Wan nga road la kaya. Madanagan na din na pa nakidya ospital. Ta nakapsot kan nakakaasit itsura da. Ay, no apay mo day ta asakit ading gay. Nagbasitan alamok. Ang delikadaw. Iso nga ikagkagumaan da amapok sa dayta alamok. Ta nadawul damot. Ay, kaya titinulong ko maamin at tao, Tapno ibagada ka dagiti masiknan. Ay, wun alakay. Nulakat agkay kay sa amin at tao. Maliklikan ko mati panagado dagiti dinggay alamaw. Ay, kamaudyanan na. Nakaawid tamot laangan lakay. Ay, napahaot kayo mat iti ospital tatang. Uwin nga rod anak. Kunak no sana ko na makalasat. Kaslapay na bambanog tiriknak. Danag kenpuyat ti agyan iti ospital. In kayo nga rod maturog. Tapno makaina na kayo. Ay, sige man nga rod anak ko. Talaga na bambanogak. Ay, ungayam. Mapantan iti silad lakay. Tagi na natan. Umunakan. Kaya't ko petid tugtugaw dito yung sofa. Imbagkan niya ka. Takanayo nak amaturog iti ospital. Adda kayo matgayaman, tatang. Adda kagayaman. Nga mapayadyak nang nagtiungor ti motor mo. Saan yu kadipay nga mo, tatang? Naimbargon ati motor. Tadi tayo mo't ngamin nakabaybayad. Anya? Naimbargo? Uwan, tatang. Iswamaki ang angkasak manan Sayang timpaunatay ti motor mo. Sa payawan kwartata yon. Pasaray mapan kami makipangan iji ayan dalulo. Ngamuray dalulo. Awan matanagas da. No di mga kumay timbaga ni nanang yo. Asaan ko apaggigidan ng tinatplano. Saan ko makastoy tirigat tayo ita. Idiadda kayo di ospital. Nakamuturak ngagpaiso. Ngam na sumangputak dito'y balay. Awan timakan. Nakaamiris kita kami di ospital. Makitak ti danag ni nanang yo. Imbag tada na diskitar na pinagbayad mi di ospital. Kasano nga itan? Saan mo na maituloy ti balay maw? Enawan mo't ti motor ahul-hulugan yaw. Ay, awan pa'y maswildo mo gapu iti loan maw. Ay, awan nga tatang. Agbabawi akitan. Ngam naladawin ti amin. Ay, talaga kasta. Maudya talaga ti babawi. No nagtanang ako may di. Kano di mga iti pamagbagayo. Saan ko maakastoy ti mapaspasamak ita? Nasaysaya at aplanwom ang naimbag dagitiing kaaramidan nang runa no maipapan iti kwarta tapno awan to ti pagbabawyam iti odina. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon
Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin ka iparang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.